Kultura ta un palabra ku un signifikashon amplio. Pa mi, e ta reflehá tur loke ta hasi nos sinti nos mes na kas. E ta nos músika, nos arte, nos baile, nos vestuario, nos fiestanan, nos tradishonnan, sin laga afó nos kuminda, etcétera, etcétera. Kultura ta parti di bo identidat i ta algu grandi. Pa mi ta importante ken mi ta. Ta importante pa realisá kuantu i kiko tur mi a heredá i siña for di mi hendenan di ántes. Sa kiko mi tin awó i kiko di tur esei lo mi kier pa keda bibo den futuro generashonnan. Pa logra esei, mi tin ku tuma un ròl aktivo awó. Mi no ta hasi distinshon aki si ta trata di músika, baile, teatro òf otro áreanan di kultura. Kada un di nan ta importante. Kada un di nos lo ta mihó ku un otro den un sierto área. P'esei ta importante pa nos promové huntu nos kultura. Di kiko nos kultura lo konsistí aki 20 òf 30 aña? Mi deseo ta entre otro pa nos hóbennan e tempu ei por toka, balia i kanta un mazurka, dansa i walsa arubiano ainda. Por traha un dushi ayaka arubiano òf un bon pida piská ku funchi òf pan batí. Por selebrá tradishonalmente nos dia di San Juan. Bendishoná nan aña nobo ku un bon dande. Pinta kuadranan i traha obranan di man ku ta reflehá nos dushi Aruba. Kanta nan himno i hisa nan bandera ku orguyo. Hopi biaha ta importante pa tin un persona òf organisashon pa duna un empuhe pa logra sierto metanan. Mi ta di opinion ku na Aruba nos tin masha hopi talento. Nos tin hóbennan ku den nan área ta e mihor mundialmente. Nos por! Nos mester kere den nos mes. No tur ora un persona sa kon pa realisá su metanan, aunke ku e talento t'ei. Den esei mi ta wak un ròl hopi importante pa Fundashon Go Cultura pa apoyá i guia e talentonan i promové asina nos kultura.